Ներողամտութեան տեսիլք մը աւետաբեր ձիթենին։ Երբեք կարիքը զգացա՞ծ ես ներումի կամ թերեւս ներելու մղումը։ Շատ մարդոց կը հանդիպիմ, որոնք իրենց ներկայ պարագաներով կաշկանդուած են, որովհետեւ անոնք անցեալի դէպքով մը շղթայուած են։ Ասանկները կամ անկարող են ներելու, կամ չեն կրնար ընդունիլ այն ճշմարտութիւնը, թէ իրապէս ներուած են։ Անգամ մը առասպել մը լսեցի, որուն մէջ կղերական մը, որ երիտասարդութեան ժամանակ մեղք մը գործած էր, որ ըստ իրեն ահռելի էր։ Թէեւ Աստուծմէ ներում խնդրած էր, բայց ամբողջ կեանքին ընթացքին այս մեղքին բեռը կը կրէր։ Չէր կրնար վստահ ըլլալ, թէ Աստուած իրապէս ներած էր իրեն։ Օր մը լսեց, որ իր ժողովուրդին մէջ տարեց կին մը կար, որ երբեմն տեսիլքներ կը տեսնէր, որոնց ընթացքին Տիրոջ հետ կը խօսակցէր։ Ժամանակ մը վերջ այս կղերականը վերջապէս քաջութիւնը ունեցաւ այս կինը այցելելու։ Կինը զայն հիւրասիրեց գաւաթ մը թէյով։ Այցելութեան վերջաւորութեան հոգեւոր հովիւը գաւաթը մէկդի դրաւ եւ կնկան աչքին մէջ նայելով հարցուց. «Իրա՞ւ է, որ երբեմն տեսիլքներ կը տեսնես»։ «Այո», պատասխանեց ան։ «Եւ իրա՞ւ է, որ յաճախ Աստուծոյ հետ կը խօսիս այս տեսիլքներու ընթացքին»։ «Կրկին այո», պատասխանեց կինը։ «Ուրեմն, եթէ յաջորդ անգամ տեսիլքի մը մէջ Տիրոջ հետ խօսիս, կրնա՞ս ինծի համար հարցում մը ընել անոր»։ Կինը հետաքրքրութեամբ նայեցաւ կղերականին։ Նախապէս ասանկ խնդրանք մը չէր լսած։ «Այո, սիրով», ըսաւ, «ի՞նչ կ'ուզես որ հարցնեմ անոր»։ «Խնդրեմ, հարցուր, թէ ի՞նչ էր այդ մեղքը, որ քու հովիւդ գործած էր երիտասարդ եղած ժամանակ»։ Կինը յօժարեցաւ սիրով կատարել խնդրանքը։ Մի քանի շաբաթ վերջ կղերականը նորէն գնաց այս կնկան մօտ։ Գաւաթ մը թէյ խմելէ վերջ ան զգուշութեամբ հարցուց երկչոտ ձայնով. «Վերջերս տեսիլքներ տեսա՞ր արդեօք»։ «Այո», պատասխանեց կինը։ «Տիրոջ հետ խօսեցա՞ր»։ «Իհարկէ»։ «Հարցուցի՞ր անոր, թէ ինչ մեղք գործած էի որպէս երիտասարդ»։ «Այո, հարցուցի», ըսաւ իմաստուն կինը։ Ջղագրգիռ ու երկչոտ հովիւը վայրկեան մը տատամսելէ վերջ հարցուց. «Լաւ, ի՞նչ ըսաւ Տէրը»։ Կինը հովիւին երեսը նայեցաւ եւ քաղցրութեամբ պատասխանեց. «Տէրը ըսաւ, թէ չէր յիշեր»։ Աստուած ոչ միայն կը ներէ մեր մեղքերը, այլ ան կը նախընտրէ մոռնալ զանոնք։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, թէ ան մեր մեղքերը ծովուն անդունդը կը նետէ, եւ ինչպէս Քորի Թեն Պում հանրածանօթ միսիոնարուհին ըսած է, եւ ան հոն նշանատախտակ մը կը դնէ, որուն վրայ գրուած է. «Հոս ձկնորսութիւնը արգիլուած է»։ Սաղմոս 103, 12-րդ համար կ'ըսէ. «Որչափ որ արեւելքը արեւմուտքէն հեռու է, այնչափ հեռացուց մեզմէ մեր յանցանքները։ Ամէն»։